pemakaman samping sekolah yang kemarin kita udah datengin sekolahnya. Sekarang kita datengin kuburannya. Ini pemakamannya. Ini bareng-bareng sama teman-teman di desa gue sih, di explore pemakaman. Ini beringin besar. Konon katanya apa namanya, kerandanya itu sering terbang-terbang sendiri sih konon. Baunya asli wangi nih, Cek. Wangi dong. Bener-bener. Siapa, Cek? Uang, Bang. Masih ngomong mau. Oh, gimana? Ini Bener. Nek mau uang, nek mau. ini Suara. suaranya Radila. Radila itu sih. Kalau mungkin kan anaknya akan bengok dulu. Jadi kita ekspor pemakaman. Ramainya nih Buri. Masa jadi di sini apa? Di sini tuh kerandanya ditaruh di kuburan gitu. Kalau di Jakarta atau di Tangerang kan ditaruh di ditaruh di musola atau masjid. Jadi ini benar-benar tengah kuburan. Tapi ini loh. Ini dulu. Ini sih. Untuk kali ini. Horor sih. Kita lihat lagi kata temen gue yang dia orang ngerti sih, punya darah keturunan atau apa. Jadi dia sering banget. Gue masih dengan tujuan yang sama sih. Dari kecil gue sering banget ditakut-takutin sama hal-hal yang kayak gini. Sampai gue bener-bener jadi penakut. Tapi gue sendiri belum pernah tahu sama apa yang gue takutin. Bener-bener makam. Jadi sebenarnya temen gue ini yang satu ini, dia itu sering istilahnya yang gue denger di kampung, namanya di desa ya kan, masih hobi banget orang-orang, banyak banget yang masih sering pasang-pasang nomor, senang-senang nomor gitu. Namanya apa sih, judi apa gue nggak tahu, togel apa kalau nggak salah. Nah kan mitosnya sering minta-mintain nomor ke tempat-tempat yang emang mistis gitu. Nah, orang-orang itu pada minta tolongnya ke temen gue yang satu ini. Jadi dia bisa berinteraksi atau gimana gitu. Tapi ini gelap banget sih sayangnya. Sampai Bang Kamboja ya, bawahnya bener-bener pemakaman. Bawahnya panas. Ngosek. Wih.
Ih, astagfirullahalazim. Itu kena. Astagfirullah. Wih. Wih. Ih. Jadi apa? Karena menurut temen gua kurang ini, kita terlalu rame, jadi dia nyuruhnya mending HP-nya ditinggal gitu buat ya. Lagi sebelah kanan nih Pak nyorot keranda sih, kita mau lihat aktivitasnya gitu. Beneran bisa eksis apa enggak dia. Cek satu keranda nih.
yeah, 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 yeah.